I tak jak tradycyjnie w Rzędowicach jest festyn Wszystko Swojskie, akurat mamy okazję do tego, żeby to swojskie pokosztować, ale dzisiaj dodatkowo festyn połączony z poświęceniem nowego, może nie całkiem nowego, ale innego pojazdu strażackiego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rzędowicach. Ja bardzo serdecznie chciałam złożyć podziękowania przede wszystkim strażakom z Rzędowic za ich zaangażowanie i ja powiem tak, my z wielką przyjemnością wraz z Radą Miejską przeznaczamy pieniądze na takie rzeczy, jeżeli oczywiście te pieniądze mamy. Niech ten wóz strażacki służy Wam jak najlepiej, abyście zawsze mogli go dobrze eksploatować, wykorzystywać go do akcji, chociaż tych akcji nie życzę, bo to każda akcja to nieszczęście ludzkie. Bardzo też serdecznie dziękuję za to, że strażacy w czynie społecznym wyremontowali remizę strażacką w Rzędowicach, która rzeczywiście wygląda przepięknie. Kiedyś przejeżdżałam tutaj wieczorem, pojechałam, zatrzymałam się, popatrzyłam. Naprawdę pięknie odremontowana, oświetlona, także niech też służy wszystkim mieszkańcom Rzędowic. Wszystkim życzę miłej zabawy, miłego świętowania i oczywiście zabawy do rana, a przede wszystkim strażakom jeszcze raz wszystkiego dobrego i przede wszystkim dziękuję za współpracę, a te podziękowania tutaj dla stojącego pana Norberta, prezesa OSP, z którym zawsze się dogaduję, z którym dobrze mi się współpracuje i myślę, że tak będzie dalej. Dziękujemy bardzo, panie Norbercie. Ja też jeszcze raz bardzo dziękuję, pani burmistrz. Współpraca jest naprawdę bardzo udana. Dość często tam chodzę i zawsze, to jest moja funkcja, muszę tam chodzić. Ale nigdy nie było jeszcze jej odmowy. I znowu przyjdę. Cieszę. Przed państwem Julia Ledwoch. Dziękuję bardzo. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jak już została tak szczegółowo przedstawiona, nazywam się Julia Ledwoch. Przyjechałam ze Szczedrzyka, okolice Jezior Turawskich i bardzo się cieszę, że po raz pierwszy mogę tu dzisiaj dla państwa w Rzędowicach wystąpić. Będzie repertuar mieszany, utwory polskie, niemieckie i angielskie. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Feeling.
W konkursach poszalejemy. Wszyscy chętnie bawmy się w koło, bo na festynie musi być wesoło. Noc zapadła i wybucha, ciemno było w kurniku. Słuchaj! Szepnęła kura, budząc kota po cichu. Wszystko stało się bajką. Ja słodko mam tajemnicę. Słuchaj, będziemy mieć jajko. Wiecie już, o czym będzie ten konkurs. O kurze i o jajku. Potrzebuję dwóch panów. Hubert, on teraz je, on będzie chciał siłę. Hubert, chodź. Normalnie, wydum jaja. Jeszcze jednego. Rysiek, chodź. Będziesz reprezentować nasze sołectwo, bo tamten drugi pan to jest sołectwo obce. Chodź na hopy do mnie. Ale to jeszcze nie koniec, czekajcie, bo ja teraz dopiero, wy macie najmniejsze zadanie, teraz to dopiero będą jaja, poczekajcie. Teraz potrzebuję dwóch hopów, co by się ze mną pobawili. Panie Gawdzik, będzie się pan bawił? Ale pani no będzie coś robił, wartko. A to właśnie chodzi o to, żeby to był hop, żeby były jaja. Niech pan się tu siedzi, pan będzie tu siedział. Tu dostanie pan jedna miseczka, a pan dostanie drugą miseczkę. Każdy z was dostaje łyżka. I tam jest dwóch panów. Jest pan Gawdzik i jest pan Podlejski. Ja jeszcze raz wam pokażę. I teraz tak, każdy musi zanieść jajka. Rysiek zanosi do pana Gawdzika, a Hubert zanosi do pana Podlejskiego. Na łyżce. Każdy bierze 5 jajek i oni mają po takim białym dekliku, tam będzie te jajka ładować. Jak zalecicie z ostatnim jajkiem, to pan Gawdzik i pan Podlejski, ale są bez pomocy, musi te jajka oskubać. Tak wartko na czas. I tu macie na drugi na skorupki i potem równolegle do tego stolika prosto. Pan Gawdzik tam siedzi, Andrzej Wodarz, a pan Podlejski na drugą stronę. I oni muszą te jajka zjeść. Kto zje bardziej, ta drużyna wygrywa. Dobra. Dobra, czyli wiadomo, każdy ma 5 jajek. No to uwaga, ja już wam to może tak wyznać. Każdy z jednej strony, stój tam. O, dobra, i jademy. Powoli, powoli. Nie wiem, skupiam.
jakie macie cukierki. Czy wyście są chętni do zabawy? Chodźcie. Chodź to. Pierwszy bierze jedna lina, czyli Erich. Erich, a reszta puszczota wolno. Ja wam powiem tak. Jak coś wsadzimy pierwszemu, to wyciągniemy ostatniemu. Ci wygrają, co sprytem i szybkością rączki ogarniają. A do tego, żeby było głośno w koło, śpiewać będziecie przy tym wesoło. Piosenkę szła dzieweczka do laseczka w rytm szalejącego sznureczka. Teraz tak, zabawa polega na tym, że Erich, musa ci to wyciągnąć. Nie, to sam ładując. Żeby cię sam nie udusili pod chmurą. I teraz tak. Zrobimy taką małą próbę i będziemy robili do 3 razy sztuka. Czyli pojedziemy 3 razy, czyli ta drużyna, no, którą wygra, no to wiadomo, wygra, nie? Żeby nie było, no chyba, że ktoś będzie na tyle dobry, że wygra 3 razy pierwszy. Patrz, wsadzasz ten sznur sam. Wyciągasz go wartko dołem. I wsadzasz go następnemu dołem. Dołem, wyciąga górą. I tak zaś, kobiecie od góry do dołu. Dobra? Ale jestem, czy wy też rozumiecie to wszystko? No jak homo od góry, to pani od dołu. To pani od dołu. Jadymy. Dobrze. No, Franek, możesz ściągnąć, ja, żebyś nuty widział. Uwaga, no. Szła dziewczynka do laseczka, do zielonego. Ha, ha, do zielonego. Ha, ha, do zielonego. Krzysiek wyprzedzą. Na. Oh!
No niestety, poklaskajcie im, bo musimy stwierdzić wyższość władzy i jej ekipy. Tutaj na scenie myśmy stwierdzili remis i trzeba to rozstrzygnąć inaczej. A jak? Prosimy się ustawić w rządku. Stójcie. To jeszcze nie koniec, widzicie? Nawet mnie zaskakują. Kto wyżej nóżki będzie dźwigał? Remis trzeba włożyć, więcej serca to wszystko. No i jak było? Czy ciało dobrze się sprawowało, gdy coś tam namiętnie przelatywało? Na uspokojenie dreszczy i namiętnego mrowienia dostaniecie strzykawki z lekiem do ciała uspokojenia. Wstało ciepłe słońce, skaczą już zające, sarenki. No nie, Rajnik, no teraz ktoś już przesadził. Minus jeden. No zobaczymy. Chociaż ja myślę, że to i tak Karina normalnie szatan pędzi jak szalona. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra. Fajnie, żeście poskakali, skrzyneczek nie połamali, no i zawody wygrali. W nagrodę piwko dostaniecie, bo to ulubiony wasz trunek przecie. Z pianiem koguta wstają do obórki. Pola dobrze uprawiają, dlatego zboża całe sirosy mają. Mądrze gospodarują, nowoczesny sprzęt kupują i każdy grosz szanują. Każdy grosz ważny, każda złotówka, bo przecież z tego robi się stówka. Dwa małżeństwa teraz potrzebuję. Gornek zboża wam podaruje. Włóż chłopie rączki do gorka swego i nazbieraj małżonce jednego złotego. Ta para nagrodę zgarnie, co pierwsza złotówkę ze zboża wygarnie. Mąż wybiera, żona zbiera, na przykład na fryzjera. Czyli w tym zbożu każdy ma wrzucone 1 zł 3 grosze. Musicie znaleźć złotówka.
każdy zanosi swojej żonie, ona liczy. Jeżeli jest pewno, że ma złotówka, dźwiga ręka i oczywiście ta para wygrała. Góra po dwa pieniążki, no to my. Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy, piękny list spotkanie nasze, wiatr listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami, jedno z drugim się przegania. Tu się normalnie za rok kury pojadą się Krzesiu. Żono moja, o czym marzysz? Co se za to kupisz? Oj, co ty to? Na fryzjera, jak myślisz, wyjdzie? Nie ma tak, no, na twoje. A Grzesiu daje na fryzjera? Jasne! No Grzesiu by nie dał. Moniczka, a ty co? Ty masz tako dałer wylazę, ty nie chodzisz do fryzjera. Więc na co by to było? Do Karolinki się pojedziesz. Oj, Erwin, coś słabo. Wiecie co, ja nie wiem, może to zmniejszymy do 80 groszy, co? Ale wierzcie mi, że ja chciała to w baniakach przynieść. I no, że tych baniaków Jonika i dwóch tych samych nie miałam. W nagrodę wiadro i balsam z miarą do rąk wam daję. Niech wam się mnoży dnia każdego i wypełni brzeg wiadra tego. Rączki kremem smarujcie i ciężko pracujcie. Tylko ciężką pracą wiadro wypełnicie, smarujecie rączki, dużo się napocicie. Ale życzę wam serca całego, byście tyle grosza mieli, byście we dwójkę nie umieli udźwignąć wiadra tego. Dziękujemy. A Erwin i Monika, im oczywiście tak samo dziękujemy za piękną zabawę. Zawsze ktoś musi wygrać. Ktoś musi przegrać, żeby ktoś mógł wygrać. I oczywiście Monika i Erwin, chodźcie tu po cukierki. Ola i Tomek, serdecznie was witamy. Duet to my. Zaczyna grać muzyka, zaraz będzie działo się. Ona stoi już na scenie, razem z wami śpiewać chce. Nic kochani, zaczynamy, 7-1-0 stan. Do zabawy zapraszamy, dla was zespół gra. I wszyscy razem, jak na biesiada. Nikt nie ma ludzi, bo nie wypada. To właśnie dla was, dzisiaj tu gramy. Szczęściem, radością, dzielić się chcemy. Jak na mnie siada, nikt nie ma ludzi, bo nie wypada. To właśnie dla was dzisiaj tu gramy. Szczęściem, radością dzielić się chcemy. Być młodokiem to już pas, dumny chodzić co czas. Ocenij się, zamiast mówić, godać chca, bo to moja tradycja. Bo kocham Śląsk. Tu na Śląsku nie jest źle, idzie przyzwyczaić się. Trzeba jedno chcieć. Śląsku gwara tak jak tak, leci przez całutki świat. Bo kocham Śląsk, kocham Śląsk. Prawda do myśli i nikt nie powie mi, że jest coś, co zastąpi mi. Mój kochany Śląsk, kocham Śląsk, prawda do myśli.
czuję źle, czy zaś bez coś gnębicie. Pamiętajże, Śląsku duma, tobą las, gdyż na Śląsku to jest pas. Bo kocha Śląsk, kocha Śląsk, prawda gorąci i nikt nie powie mi, że jest coś, co zastąpi ci. Twój kochany Śląsk, kocha Śląsk, prawda gorąci i nikt nie powie mi, że jest coś, co zastąpi ci. Twój kochany Śląsk. Zaczyna się niedziela, będziesz pas. Przyjedzie moja ciotka, no i brat. Jak oni się spotkają, larmo fest. Tak z nimi co niedziela u nas jest. Tak dzisiaj, że chcę powiedział, bo już dojść. Thank you.
płacze dzisiaj moje serce, bo zostawiasz mnie w rozterce i tak mówisz mi, że nie jestem ciebie warty, że to tylko taki żart. Jestem co dzień pod twym oknem, stoję, czekam, czasem moknę, ty nie martwisz się. Co mam zrobić, powiedz szczerze, ja powoli w to nie wierzę, że dasz mi jakiś znak. Co dzień stoję pod twym oknem, a ty nie widzisz. Dłużej tak już nie wytrzymam, co ty robisz mi. Moje serce to nie sługa, chcę dla ciebie bić. Dla miłości robię to, otwórz serce mi. W tym co robię, czy poradzę sobie z tym. Nie chcę stać już pod twym oknem, czuję, że bez sensu moknę, więc odpowiedz mi, czy zostaniesz mą jedyną, czy zostaniesz mą dziewczyną. Teraz, teraz powiedz mi. Co dzień stoję pod twym oknem, a ty nie widzisz. Już nie wytrzymam, co ty robisz mi. Moje serce to nie sługa, chcę dla ciebie bić. Dla miłości robię to, otwórz serce mi. Co dzień stoję pod twym oknem, a ty nie widzisz. Już nie wytrzymam, co ty robisz mi. Moje serce to nie sługa, chcę dla ciebie bić. Dla miłości robię to, otwórz serce mi. Dla miłości robię to, otwórz serce mi.